Дойду президенэ Владимир Путин үлэҕэ уонна бэйэни харыстанарга бэлэммин диэн бүтүн Россиятааҕы физкультурнай-спортивнай комплекс туһунан уурааҕар олоҕуран, Өймөкөөн улууһугар Саха Республикатыгар физкультура уонна массовай спорт управлениетын специалистэрэ оскуола үөрэнээччилэриттэн спортивнай нормативтары тутууга үлэлэстилэр. Салҕыы сиһилии истиҥ. Манна бары үөрэх тэрилтэлэригэр үлэҕэ уонна бэйэни харыстаныыга бэлэммин комплексы олоххо киллэрии тула кэпсэтиини тэрийэн ыытта. Спортивнай маассабай тэрээһиннэр былааннарын, графиктарын, программаларын тутуһан сөптөөх дьаһал ылыналларыгар сорудахтаата. Быйылгы сылга үлэҕэ уонна бэйэни харыстаныыга бэлэммин комплекс иккис түһүмэҕэ буола турарынан сибээстээн эдэр көлүөнэ алталарыттан 29 саастарыгар диэри кытталлар. Маныаха 10 көрүҥҥэ норматив туттараллара ирдэнэр. Бу күн Уус Ньаратааҕы оскуола үөрэнээччилэрэ үлэҕэ уонна бэйэни харыстаныыга бэлэммин комплекска киирбит нормативтары туттарааһыҥҥа кытыннылар. Для поступления после школ дополнительные баллы для самого себя, зная то, что ты можешь. Это стимул здоровья, то, что здоровое поколение растет. Бүтүн Россиятааҕы спортивнай комплекс программатыгар киирбит нормативтары толорууга хоту сытар улуустар, киин оройуоннар диэн арахсыбаттар. Холобура, бүөһүн миэтэрэ уһуну харбааһыҥҥа бассейн көрүллүбэтэх сирдэригэр атын көрүҥү туттарыахтарын эмиэ сөп. Оскуола үөрэнээччилэригэр, чуолаан быйыл үөрэххэ туттарса барааччыларга үлэҕэ уонна бэйэни харыстаныыга бэлэммин комплекс нормативтарын туттаран, туйгун бэлиэни ыллахтарына, биир кэлим экзамен туттаралларыгар бииртэн уоҥҥа диэри эбии баал көрүллэр. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.